A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo yietc zungv yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Yaac hnamv jienv meih mbuo yietc zungv se yiem longx nyei. Mbuo yiem njiec nyei mienh mbuo laengz zingh Ziouv, mbuo lomh nzoih aengx duqv yiem naaiv. Liuz mbuo aengx hoqc jienv siang-jauv mingh weic zuqc da'faanh mbuo maaih maengc ziangh jienv, maaih ziex nyungc mbuo zuqc aengx hoqc jienv mingh. Mv hiuv gorngv mbuo yiem naaiv nyei nzengc-nzengc camv, hnyangx-jeiv duqv mbu'ziex hnyangx, duqv yietc buonc jiex mi'aqv fai, fai corc lunx nyei. Hnamv daaih lunx nyei nor nziex zoqc nyei orqc, nzengc-nzengc mbuo hnyangx-jeiv hlang deix nyei mienh. Hnangv naaic nor ih hnoi mbuo gorngv taux deix, se gorngv mbuo hnyangx-jeiv hlang fai mbuo maaih deix hnyangx-jeiv nyei mienh, mbuo zuqc hnangv haaix nor zoux, liuz hnangv haaix nor yiem, weic mv bun mbuo kouv fai bun mienh kouv jiex ndaangc, hoqc fai linc mbuo nyei hnamv nyei jauv. Mbuo mienh naaiv daaih gorngv hnyouv hnamv, mv baac ei janx nyei waac naaiv gorngv hoqc linc mbuo nyei nqorngv-famv, bun mbuo haih hnamv duqv, haih corng duqv mingh ziex bung ndau nyei bung wuov. Mienh muoz-doic, mangc gaax mbuo oix gorngv taux deix ndau wuov, goux mbuo ganh nyei jauv, mbuo gorngv taux nziaaux nyei jauv. Mbuo tauv nyei qiex naaic, zoux bun mbuo nyei sin zaangc haih henv fai mv henv yiem mbuo tauv nyei qiex. Hnangv naaic mbuo yiem nyei dorngx se benx ndau wuov, se gorngv benx mienh nyei laangz, benx mbuo liangx-ndeic, mv maaih mienh camv fai mv fuqv ndie nor, naaiv nyungc qiex se gauh haih yungz mbuo nyei sin zaangc zuqc henv. Mv baac se gorngv mbuo yiem zuqc janx nyei dorngx, ninh mbuo maaih ndie, maaih ndau wuov wuom huv daaih zueiz oc, ninh mbuo nyei ndoqv naaic za'gengh wuom huv daaih zueiz daaih congx haic mienh. Fai maaih deix mbuo zanc-zanc hnomv zuqc haih laengc mbuo nyei ga'naaiv, naaiv se haih hoic zuqc mbuo sin zaangc oc. Hnomv lauh naaic ninh mv zeiz liemh zeih cuotv lorqc, mv baac ninh siou jienv manc-manc, manc-manc kouv nyei wuov. Hnangv naaic nor mbuo ganh hnyangx-jeiv hlang nor mbuo ganh oix zuqc lorz dorngx yiem daaih bun ninh mv hoic zuqc mbuo jiex ndaangc oc. Weic zuqc tauv qiex nyei jauv naaic mbuo mv haih dingh, mbuo yaac mv haih simv. Mbuo haaix zanc yaac zuqc tauv jienv qiex. Weic naaiv nor, mbuo yiem nyei dorngx bun ninh sung nyei, fong nyei se gauh yaauc jiex oc. Hnangv naaic dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc oc. Dangh nzung dorngx liuz mbuo manc-manc gorngv taux ih hnoi nyei jauv. Ziouv, meih nduqc dauh, meih za'gengh hnamv yie haic, hnamv laengz zingh meih joux-joux waac njaaux bieqc yiem mbuo Ging-Sou daaih weic meih nyei laengz a'hneiv. Ziouv, meih nduqc dauh hnangv jiem nyaanh sin jiex nzengc, nzueic haic Ziouv jauv yie mingh. Waaic ndongc haaix laih hlopv, Ziouv aac, meih haih tengx za'gengh aengx jiez sin daaih, maiv qaqv haih lamh jienv mingh. Oix wuom jaax mbuo ndongc haaix yaac beiv maaih duqv meih nyei hnyouv hnamv bun yie lorz camv haic. Jorm nyei hnyouv fingx yie nyei hnoi mingh haih sou wuonx yiem Ziouv meih nyei nza'hmien. Laengz zingh meih joux-joux waac njaaux bieqc yiem mbuo Ging-Sou daaih weic meih nyei laengz a'hneiv. Mienh muoz-doic aac, mbuo muangx baac nzung liuz, mbuo gorngv taux se gorngv mbuo hnyangx-jeiv hlang, fai mbuo gorngv 50 hnyangx faaux maengc nyei mienh fai? Mv baac mv zeiz gorngv mbuo hnyangx-jeiv mv taux nyei mienh muangx mv duqv orqc. Mbuo hnyangx-jeiv mv taux nyei mienh yaac muangx duqv, lunx nyei mienh yaac muangx duqv, 20, 30 hnyangx, 40 hnyangx muangx duqv nzengc orqc. Mv haih dingc za'gengh oix zuqc mienh gox mienh. Nyungc baav mbuo bangc lunx nyei ziangh hoc hoqc hiuv daaih mbuo zungv gauh longx gauh yaauc, gauh yaauc bun mbuo gox cingx daaih hiuv naaic zungv haiz zaih maanz mi'aqv wuov nyungc wuov. Se gorngv mbuo hnyangx-jeiv hlang nor mbuo hnangv haaix nor zoux? Mbuo zuqc hiuv duqv gorngv mbuo oix zuqc hnamv doic. Hnamv doic mv zeiz gorngv doic mv haih zoux bun mbuo mun. A'nziaauc doic maaih ziangh hoc zoux daaih bun mbuo mv a'hneiv yaac maaih. Gorngv waac bun mbuo hnyouv mun yaac maaih. Mv baac mbuo zuqc bieqc hnyouv gorngv, mbuo mienh aeqv, mv maaih haaix dauh mienh horpc fai dorngc nyei jauv. Mv baac nziex se maaih mienh caux mbuo mv fih hnangv, zoux daaih mv doix ndongc waac mbuo eix zuqc nyei hnangv. Mv zeiz gorngv ninh dorngc fai mv dorngc, naaiv se yiem mbuo ganh haiz nyunc duqv nyei fai mv duqv mbuo naaiv hnangv. Liuz aeqv, mv gunv mbuo ziangh daaih mbuo naaiv hnyangx, maiv gunv meih jomc fai meih ga'naanh, naaiv mv jienv aqv. Jienv se mbuo zuqc goux mbuo ganh bun mbuo henv. Se gorngv mbuo mv goux mbuo ganh naaiv nor, mv gunv meih maaih nyaanh, meih butv zoih, mv baac mbuo mv duqv hnoi njien-youh, weic zuqc mbuo nyei sin zaangc hnoi-hnoi nyiex jienv baengc. Hnoi-hnoi maaih lamh mun naaiv yaac za'gengh hoic zuqc mbuo kouv. Liuz mbuo nyei sin hlen nyei mienh yaac caux jienv mbuo kouv nyei orqc. Hnangv naaic mbuo mv dungx mangc gorngv mbuo gox mv baac mbuo jomc haic. Mbuo butv nyei zoih mv fih hnangv, hnangv jiex daaih mbuo gorngv taux orqc, butv haaix nyungc zoih, butv zinh nyaanh nyei zoih, butv ziangh hoc nyei zoih se maaih ziangh hoc camv. Butv nyanc hopv nyei zoih se mbuo maaih nyanc maaih hopv. Maaih deix mbuo ganh lorz mv duqv, mv baac maaih mienh bun mbuo duqv nyanc, mbuo mv zuqc ngorc. Fai mbuo butv njien-youh nyei zoih. Njien-youh nyei zoih naaiv kungx maaih Tin-Hungh haih bun mbuo hnangv. Se gorngv mbuo hnangv nor bieqc hnyouv nor, mbuo mv haih mingh beiv orqc. Mbuo mv haih beiv mienh caux mbuo gorngv mienh maaih nyei mbuo mv maaih, weic zuqc maaih ziex nyungc mbuo maaih, mienh yaac mv maaih. Hnangv nor nor mbuo ziouc haih bieqc hnyouv ziangh maengc nyei jauv. Mienh gox mienh aeqv, sin zaangc wangc siangx se gauh henv, gauh longx, yaac gauh jaaix jiex maaih jiem nyaanh camv orqc. Mbuo buatc jiex maaih deix mienh butv zoih haaix nyungc yaac maaih nyei. Maaih nyaanh maaih nyanc, mv baac haaix nyungc nyanc mv duqv weic zuqc mbuo maaih baengc. Coux yaac nzueic, gen yaac jangv, suang-dimc yaac kuh bueix, suangx yaac haaix nyungc jaaix, haaix nyungc nzueic, haaix nyungc mbiaangc, mbuo maaiz duqv daaih. Mv baac mbuo zungv mv duqv bueix biauv, kungx mingh bueix ndie-biauv, fai bueix jienv mv baac mv haih njormh weic zuqc haiz maaih lamh mun haic. Naaiv se mbuo zuqc hiuv duqv gorngv taux norm hoc mbuo goux yaac fipv mbuo nyei sin zaangc se gauh longc jienv jiex. Gengh zien nor mbuo mv zuqc zuov taux gox cingx daaih fiqv. Mbuo yiem lunx nyei hoqc zoux jienv daaih. Naaiv se gauh tengx duqv mbuo, mbuo cingx daaih mv zuqc buangh, fai mbuo zoux nyei haih nqenx cuotv ziex nyungc baengc nyei, dongh mbuo mv zuqc hnangv mienh nor buangh. Hnangv naaic mienh bieqc hnyouv mbuo se benx yietc nyungc longx haic nyei. Mv baac se gorngv maiv maaih mienh bieqc hnyouv mbuo nor, naaiv yaac mv dorngc. Mbuo ganh oix zuqc bieqc hnyouv mbuo ganh. Liuz mbuo yaac bieqc hnyouv mienh, naaiv haih zoux bun mbuo haiz hnyouv fong, haiz hnyouv kuh yiem, yaac mv maaih dorngx im taux mbuo nyei hnyouv. Se gorngv mbuo hnyangx-jeiv ndongc naaiv naaiv, mbuo maaih kuv doic laanh a'hneiv laanh se gauh longc jienv jiex yaac gauh yaauc jiex. Mbuo mv zuqc korv-fiqv mienh, yaac mv mingh korv-fiqv mienh nyei jaax-dingh jaax-ndiev, fai laanh hanc laanh, naaiv se longc jiex oc. Fu'jueiv fai lunx nyei ziangh hoc, nziex mbuo haih duqv buangh jiex, mbuo yaac zoux jiex. Mv baac ih zanc mbuo gox naaiv, mbuo maaih doic, meih duqv haaix nyungc yie caux jienv meih a'hneiv. Meih maaih haaix nyungc yie caux jienv meih a'hneiv nyei. Aav dangh yie yietv duqv haaix nyungc yie yaac a'hneiv mbuox meih, weic zuqc meih mv korv-fiqv yie, meih yaac mv hanc nyei ga'naaiv wuov nyungc wuov. Haaix nyungc mbuo haih bun nqoi, lomh nzoih bun nqoi. Haaix nyungc bun mv taux, mbuo lomh nzoih duqv hiuv, lomh nzoih caux jienv a'hneiv, tengx jienv mienh a'hneiv, naaiv se gengh longx jiex nyei orqc. Mbuo yaac oix zuqc manc-manc nyanc. Nyanc ga'naaiv mbuo mv haih hnangv lunx nyei ziangh hoc. Mbuo seix samx mangc gaax mbuo ih zanc, mbuo nyei nyaah yaac mv nzoih, yiem nzoih mv baac ninh mv hnangv zinh ndaangc nor henv. Manc-manc nyanc, nyanc donc nyei. Liuz zoux gong yietc nzunc mbuo yaac zoux yietc nyungc gong gaux aqv. Mv dungx yietc nzunc zoux ziex nyungc gong, weic zuqc mbuo qaqv mv gaux. Maaih deix mbuo zoux mv baac haih la'kuqv nyei. Ih zanc naaiv mbuo hnyangx-jeiv ndongc naaiv, naaiv maaih ziex nyungc mbuo oix zuqc zuov ziangh hoc. Mbuo mv haih gorngv hnangv lunx nyei ziangh hoc orqc. Mauv oix zoux naaiv oix zoux wuov, aav dangh zoux mv ziangx ganh nyungc, yietv taux fai yietv buatc ganh nyungc, zorqv mv bung nyei bungx blorqv guangc jienv aeqv, mingh huaav mi'aqv. Mingh liuz nzunc naaiv la'kuqv mi'aqv, za'gengh la'kuqv ziangh mi'aqv. Duqv ziex nzunc se hnangv nor. Aav dangh mbuo ganh aengx zoux mingh zoux daaih, aengx yangh taux norm dorngx, cingx daaih jangx zuqc, o, a'jang yie zoux ga'naaiv zungv setv niaa, mingh liuz la'kuqv mi'aqv, oix zuqc aengx daaih zoux naaiv. Hnangv naaic mbuo manc-manc zoux, manc-manc nyanc, goux mbuo ganh orqc. Se gorngv mbuo hnyangx-jeiv lunx nor, hnangv haaix nor zorng-zuqv yaac duqv nyei, buatc nzueic nyei. Mv baac mbuo hnyangx-jeiv gox deix naaiv, mbuo zorng-zuqv nyei jauv mbuo yaac oix zuqv daaih bun ninh nzueic diqv dien. Mv zeiz gorngv hnoi-hnoi oix zuqc zorng daaih nzueic nyei siang nyei se mv zeiz, mv baac se daaih mangc duqv jiex nyei wuov nyungc wuov. Mv zeiz gorngv zuqv daaih bun ninh pa'laaic gau, mienh jiex jauv mangc zungv gorngv doqc mbuo nyei wuov nyungc yaac jiex ndaangc cung mingh orqc. Hnangv naaic mbuo ganh zuqc hiuv. Zuqv daaih bun ninh fu'jueiv mangc yaac buatc oix taaih nyei. Laangz zaangc mienh buatc yaac mv haih mangc piex mbuo, yaac mv haih mangc piex mbuo nyei dorn-jueiv. Gorngv naaic ninh domh mienh zuqv lui-houx a'mangc haic, fai lui-houx leiz-hlopv, lui-houx mv nzueic, fai lui-houx guatv guatc wuov, naaic ninh nyei fu'jueiv daaih mv goux mv mangc, fai naaic ninh daaih nduoh doic mv nzox jiex lui-houx, mbuo mv dungx bun mienh hnangv naaic gorngv orqc. Goux mangc deix mbuo ganh. Mbuo hnyangx-jeiv hlang deix mienh naaic, se gorngv mbuo zuqv lui-houx daaih bun ninh zorng diqv dien mbuo ganh nor, mienh yietv mangc naaic gengh buatc gauh kuh taaih wuov nyungc wuov orqc. Hnangv naaic nor mbuo ganh mangc gaax mbuo zuqv nyei lui-houx se hnangv haaix nor. M'daaih hnangv jiex daaih mbuo gorngv nor, mv zuqc zuqv haaix nyungc jaaix nyei lui-houx lorqc. Mv baac zuqv daaih bun ninh horpc, horpc dorngx, horpc yinh, horpc ziangh hoc nyei nyungc wuov. Mv zeiz gorngv zorqv fu'jueiv nyei lui-houx zuqv, yaac mv zeiz gorngv zuqv daaih houx yaac ben, lui yaac ben, mienh yietv mangc m'zing huaa nzengc biangh biangh nyei wuov nyungc wuov orqc. Hnangv nor, aav dangh mienh gorngv naaiv liemh mbuo fu'jueiv yaac zuqc mienh gorngv doqc. Mbuo ganh oix zuqc hiuv taux naaiv. Mbuo yaac zuqc bieqc hnyouv gorngv, nyungc-nyungc zungv maaih i bung, ninh maaih longx maaih ciouv. Mbuo oix longc zuqc haaix bung aqv, yiem mbuo ganh aqv. Nyungc-nyungc dongh wuov longx nyei dorngx, mbuo gunv nanv jienv. Mv benx nyei dorngx mbuo zungv zoux ziangx hnangv jangx m'zing maengh nyei, m'normh ndung nyei, mv buatc, mv hiuv, weic zuqc mbuo ganh yaac maaih dongh wuov mv benx nyei dorngx. Mienh caux mbuo naaic, mienh oix caux dongh wuov longx nyei bung ndau. Mbuo caux mienh yaac fih hnangv nyei, oix caux longx nyei bung ndau hnangv, zeiz nyei fai? Mbuo oix nyei caux mienh oix nyei fih hnangv nyei. Mbuo mangc longx nyei wuov bung ndau, waaic bung ndau mbuo bungx guangc mingh oc, mbuo mv mangc naaic aqv. Weic zuqc mangc naaic nor, mv maaih haaix dauh haih caux doic, yaac mv maaih haaix dauh haih zoux horpc nzengc mbuo nyei hnyouv. Mbuo ganh yaac ziang naaic mv maaih nziaauc doic aqv. Hnangv naaic taux norm ziangh hoc naaiv, nziex mbuo maaih a'nziaauc doic zoqc nyei mv bei, mv benx haaix nyungc. A'nziaauc doic zoqc nyei mv baac lomh nzoih juangc jienv dongh hnyouv nyei, horh norh nyei se gauh yaauc jiex. Lomh nzoih juangc jienv nyanc lai-maeng lai-miev, juangc jienv nyanc fanh ziu, naaiv se gauh longx jiex. Ging-Sou yaac gorngv zeiz nyei fai? Ging-Sou gorngv, da'faanh mbuo maaih hnyouv laanh hnamv laanh aac, lomh nzoih juangc jienv nyanc lai-maeng se gauh yaauc jiex ndo aav. Mbuo caux jienv mienh yietc laanh yietc norm hmien nyanc, ninh mbuo nor gorngv ganh nyunc orv, mv baac mbuo Iu-Mienh nor nziex mbuo zuqc gorngv benx waac dungx gong-hnyangx fai yietc dauh domh dungx gong. Da'faanh mbuo maaih nzorng mienh nyei hnyouv fai maaih mv horv qiex nyei eix leiz, gunv mbuo juangc jienv dieh nyanc orv hopv diuv mv baac mv njien-youh ndongc mbuo caux waac hnamv mbuo nyei mienh, mbuo hnamv ninh mbuo nyei mienh, juangc jienv nyanc lai-maeng lai-miev, nzopv fanh ziu, naaiv zungv gauh maaih mueiz. Ging-Sou yaac hnangv naaic gorngv nyei orqc. Hnangv naaic mbuo yaac zuqc hiuv yietc nyungc gorngv, mbuo nyei muoz-doic, mbuo nyei gorx-doic, dorc-doic, fai mbuo nyei muoc, mbuo nyei nziex, mbuo nyei youz, yietc zungv deix muoz-doic naaiv, dongh mbuo gorngv juangc domh mienh, juangc domh mienh, juangc diex maac, juangc ndaaih juangc koiv, mbuo oix zuqc laanh hnamv laanh, yaac oix zuqc laanh nyaangc laanh, laanh nyienz laanh. Weic zuqc muoz-doic cien-ceqv se benx domh mienh bun njiec daaih nyei zingh nyeic. Maaih deix mienh gorngv maaih muoz-doic naaic mv yaauc, mv dungx maaih gauh yaauc. Mv maaih muoz-doic yietv maaih haaix nyungc sic meih mingh lorz haaix dauh? Meih daaih zuqc mingh nyauv laangz zaangc nyei mienh, mingh nyauv meih hiuv duqv nyei mienh, fai mingh nyauv a'nziaauc doic. Meih hnamv daaih ninh mbuo a'hneiv nyei fai? Maaih deix ninh mbuo jiex eix mv mingh, mv a'hneiv mv baac mv haih fungc zoux. Mv benx gorngv, mv benx biaux, se daaih mv fungc zoux zuqc tengx meih hnangv. Mbuo maaih muoz-doic mbuo zuqc laengz zingh Ziouv, weic zuqc naaiv Tin-Hungh bun mbuo nyei zingh nyeic, bun njiec domh mienh daaih bun mbuo maaih muoz-doic cien-ceqv. Mbuo maaih muoz-doic naaic tengx mv duqv camv yaac tengx duqv zoqc. Ih zanc mbuo mv bangc ninh, mv zuqc jouh ninh, mv baac mv zeiz gorngv yietc liuz mbuo kaux mv zuqc ninh. Maaih ziangh hoc mbuo yaac zuqc jouh taux ninh, maaih ziangh hoc mbuo yaac zuqc bangc ninh. Liuz maaih ziangh hoc ninh yaac zuqc bangc mbuo nyei. Weic naaiv laanh tengx laanh se gauh longx jiex oc. Dieh hnoi domh mienh mv yiem nyei ziangh hoc, dongh domh mienh bun njiec nyei cien-cien nyei gan nziaamv-fei daaih nyei muoz-doic se mbuo ganh nyei cien muoz-doic aqv. Naaiv se benx yietc norm zingh nyeic dongh liouh njiec bun mbuo zoux muoz-doic nyei mienh. Se gorngv mbuo maaih norm gong oix zuqc goux domh mienh, meih gunv longc hnyouv nyei goux. Dongh wuov domh mienh nyanc duqv nyei ziangh hoc, gunv bun ninh nyanc. Ninh longc duqv nyei ziangh hoc, gunv bun ninh longc. Mv zeiz zuov taux ziangh hoc domh mienh mv yiem aqv. Mv nzunc naaiv mbuo longc qaqv nyei dorh ga'naaiv daaih daanv, dorh ga'naaiv daaih ziec, dauh dauh buov hung, daix jai lo haaix, dox wuom-gaam wuom-sui daaih an jienv ninh zoux ndaangc, ninh yaac mv haih jiez sin daaih nyanc, mv haih jiez sin daaih hopv aqv. Gunv meih daix jai ndongc haaix nyei junc bun ninh, ninh yaac mv hiuv, ninh mv haih jiez sin daaih caux mbuo juangc dieh nyanc hnaangx. Mv gunv meih maaiz duqv biouv ndongc haaix nyei nzueic, dorh mingh siangx ninh, ninh yaac mv haih nyanc. Ninh ganh mv haih jiez sin, ninh mv haih caux mbuo juangc dieh. Ninh mv haih seix mueiz. Mv norm hoc naaiv mv zuqc zoux aqv. Oix zoux se dongh bangc domh mienh yiem jienv nyei ziangh hoc, domh mienh hiuv duqv juangv, hiuv duqv siouv, domh mienh hiuv duqv gaam, hiuv duqv nzaaih nyei ziangh hoc. Oix winh mienh nyei en zingh bangc mienh maaih maengc nyei ziangh hoc gunv zoux. Mienh daic njiec ndau mv zuqc zoux haaix nyungc aqv. Meih zoux ninh janx-daic yinh ndongc haaix nyei hlo yaac tengx mv zuqc ninh. Meih maaiz biangh ndongc haaix nzueic don jienv ninh zouv gu'nguaaic, ninh yaac mv hiuv. Meih maaiz ninh nyei jiem, meih maaiz ninh nyei zoh, mv gunv benx jiem-zoh fai nyaanh zoh, yaac zoux mv cuotv haaix nyungc. Meih zoux ninh fangx ndongc haaix nzueic orn jienv gu'nguaaic, Meih dorh nyaanh ziangh daapc nyei lorngx jienv ninh nyei zoh gu'nguaaic, ninh yaac mv haih longc, ninh mv haih nanv aqv. Mv gunv mbuo nyei domh mienh, mbuo nyei muoz-doic, mbuo nyei a'nziaauc doic, fai mbuo nyei fu'jueiv, fai mbuo nyei nqox, mbuo nyei auv, mbuo zoux auv-nqox yaac daaih dongh ziangh jienv nyei ziangh hoc hnangv. Mbuo daic njiec ndau, nyungc-nyungc zungv mv zeiz mbuo nyei aqv. Ging-Sou gorngv taux mbuo oix zuqc guangc jienv mbuo wuov norm sin-sei mingh yiem wuov ndaangc, dongh yietc liuz mv haih daic nyei wuov norm dorngx. Mbuo i hmuangv mienh juangc jienv ziangh hoc haiz ndongc wuov nyei kouv, hnyouv nor naaic noic mv duqv maaih dauh maengc nangv deix, fai noic mv duqv mienh nor mbuo ganh qaqv zengx mbuo ganh aqv, bun mbuo maengc nangv deix. Mv baac se gorngv maaih dauh yietv daic njiec ndau, zengc njiec wuov dauh za'gengh naanh duqv diev, duqv yiem zeiz nyei fai? Mbuo ziex dauh mbuo guaav mingh mbuo hiuv nyei gorngv ndongc haaix nyei kouv, fai maaih ziex dauh m'jangc dorn mv daic mv baac ninh mbuo guangc jienv meih caux fu'jueiv, bun mbuo doh doh naanc naanc nyei yiem, mbuo yaac kouv zeiz nyei fai? Hnangv naaic mbuo juangc jienv yiem nyei ziangh hoc mbuo zuqc fiqv mbuo nyei mienh. Mbuo zuqc hiuv duqv gorngv mv laanh mienh naaiv diex hnoi mv lauh ninh mv caux mbuo yiem aqv. Mbuo zuqc mangc jienv mbuo baamh mienh mv maaih haaix dauh benx yietc liuz ziangh nyei mienh. Naaiv yietc zungv benx zuiz-mienh. Taux ziangh hoc ninh zungv oix zuqc nzuonx seix, fai mbuo oix zuqc nzuonx seix. Hnangv naaic longx-longx nyei fiqv, longx-longx nyei goux. I hmuangv mienh m'jangc mingh ndaangc fai m'sieqv mingh ndaangc, naaiv mbuo nyei i hmuangv nyei leiz nzengc mi'aqv. Ging-Sou gorngv, taux mbuo mingh taux wuov tin-dorngh wuov seix, mbuo mv zeiz i hmuangv, mbuo benx muoz-doic hnangv. Hnangv naaic, ziangh hoc zoqc nyei nangv nyei, mbuo longx-longx nyei goux. Mbuo yaac zuqc longc deix ziangh hoc caux mbuo nyei domh mienh gorngv deix waac, fai mbuo nyei ong-gux. Mienh gox mienh naaic ninh mbuo jienh gorngv loz-hnoi nyei jauv. Mbuo gunv naaic deix bun ninh mbuo gorngv deix ninh mbuo loz-hnoi nyei jauv bun mbuo muangx. Naaiv se zoux bun ninh mbuo njien-youh haic nyei wuov nyungc wuov. Mengh dauh mengh hoc yaac fih hnangv nyei, se benx hnangv yietc norm zaanv. Mv baac za'gengh maaih eix leiz haic nyei, hnangv jangx gu'nyuoz nyei wuom nor. Domh mienh njaaux mbuo, mbuo hoqc daaih nyei, caux jienv ndau waac, ziex nyungc mbuo haih zoux cuotv daaih. Zaanv nzueic mv baac se gorngv zaangh jienv wuom leiz hlopv, mv maaih haaix dauh maaih doic hopv. Zaanv maiv nangc nzueic mv baac gu'nyuoz maaih kuv wuom, fai maaih nyungc kuv ndie yiem jienv, mbuo haaix dauh yaac oix hopv zeiz nyei saah. Mbuo zuqc mangc gu'nyuoz zaanv maaih haaix nyungc. Mbuo mienh maaih mengh dauh mengh hoc mv baac da'faanh ninh nyei maengc ninh zoux sic daaih mv yungz mienh, mv maaih haaix dauh nyunc. Mv gunv wuov dauh mienh mv maaih haaix nyungc mengh dauh mengh hoc, mv baac ninh nyei maengc ninh eix leiz yungz mienh, yuoqc duqv mienh, haaix dauh yaac oix caux ninh yiem fatv. Haaix nyungc mbuo bungx guangc duqv nyei mbuo gunv guangc. Haaix nyungc mv zeiz mbuo nyei sic mbuo mv dungx mingh nyauv, mv dungx mingh naaic mienh. Mbuo zuqc jangx jienv yiem naaiv lungh ndiev nyei nyungc-nyungc zungv mv zeiz mbuo nyei. Mbuo yietv dangx qiex, mv gunv biauv fai cie fai liangx-ndeic ndau benx meih nyei mbuox mv baac meih mv haih dorh jienv mingh. Mv zeiz meih nyei ga'naaiv mi'aqv. Kungx maaih sin zaangc dongh mbuo yiem jienv mbuo haih gunv mbuo ganh. Dangh yietv daic njiec ndau, sin zungv mv zeiz mbuo nyei mi'aqv, mbuo guangc jienv mingh mi'aqv, zeiz nyei fai? Wuonh cuotv mbuo nyei mv norm sin mi'aqv. Zengc mbuo mv norm sin zaangc se benx sei mi'aqv, guangc njiec ga'ndiev ndau, huv mingh, ninh ziouc nzuonx mingh benx nie, benx buonx, hnangv Ging-Sou gorngv nor. Mv maaih haaix nyungc mbuo haih dorh duqv mingh. Kungx maaih mbuo nyei lingh wuonh fai mbuo nyei wuonh mbaeqv dongh haih yietc liuz yiem. Weic naaiv mbuo zuqc hiuv duqv gorngv haaix nyungc gauh longc jienv jiex, mbuo hnyangx-jeiv jaa camv jienv mingh, mbuo oix zuqc jaa hnamv taux yietc liuz yiem nyei ga'naaiv, mv zeiz kungx mangc gorngv dangh baav nyei ga'naaiv. Mbuo zuqc douh yietc liuz, mv zeiz douh ih zanc mingh zinh. Tov Tin-Hungh dorh jienv mbuo oc. Mienh muoz-doic yaac ziangh hoc nzengc aqv nor, tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo yietc zungv mienh muoz-doic oc. Baengh orn nyei yiem. Diex hnoi mbuo maanc aengx buangh jiex oc. Zinh ndaangc wuov zanc maiv gaengh maaih naaiv baamh gen, saeng-kuv nyungc-nyungc maiv benx, liemh baamh mienh zungv maiv gaengh maaih. Kungx maaih Tin-Hungh youh mingh caux jienv nziaaux, maiv gunv yiem lungh fai yiem ndau. Longc jauv baeqc waac gorngv mbuox lungh ndau meih njongc cuotv maah. Lungh caux ndau liemh zeih cuotv daaih, Tin-Hungh gengh buatc longx gau. Tin-Hungh aengx gorngv, yiem ndau-beiv oix zuqc maaih mienh, bun mienh yiem buangh baamh gen, dauh dauh mienh caux Ziouv maaih cien. Tin-Hungh longc nie naaiv norm fangx zeiv daaih zuangx jienv ninh, ninh cingx daaih cuotv mbuox heuc mienh, naaiv se baamh mienh nyei gorn. Yiem gau baamh mienh butv buangh nzengc yiem naaiv lungh ndiev, baamh mienh ziouc maiv gamh nziex Ziouv Tin-Hungh dongh zeiv ninh mbuo. Mienh kungx baamz zuiz Tin-Hungh laaix mienh oix zuqc dorh nzauh, ndongc haaix kuinx hnyouv yaac maiv mauh, Tin-Hungh cingx dingc zuiz bun. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台，泰国，清迈，เมือง 有箱号 27，编码 50000。